Hai, rimchaksoa nisoenggipa darang sakantikon. Dakeming da·o anga ia change in the personal pronoun, ia direct indirect speech-niko anga skiatainasenga. Ian change in the personal pronoun-ni rule 2-ko, ne? Ia rule 2, ia change in the personal pronoun mo, ni rule 2-ko. Inon dake, maidake sea, reported speech-ni pronoun second person-ni miksonganide you. Second person-de you ba mo? Second person ong·ode reporting verb-ni object-ko change ka·na nanga ine ino sea, ne? Gisik ra·bo ne? Reported speech ia kaine, iako reported speech a·bachengaoni nibo ne? Iako by chance na·song nikakgenchim ong·omangba serial nina gita dake ka·machiko dokone nibo, video-ko check ka·e nibo. Unosa mai dakgipako reporting verb aro mai dakgipako reported speech uko skiako nikgen, ne? Aro bang·batako anga dake mol·molatna sikenga, changni chang aganatenga mo. Mathematics class 7, 8, 9 aro 10 na·simang kusi ong·a ong·ode, angni bimungo mo, angni bimungko Dimus ine seeming, Sangma ine mamung seeming, YouTube-o search ka·eming na·song nina man·gen. Uno na·song namnikama namnikja, na·song ka·sine nibo, basic-rangko name nibo ne, angni bimungko mo, angni bimungko mo, doke mo, dake Dimus Sangma ine doke nibo na·song namnikode, ne? Mathematics anga uno on·enga, maina da·ode mathematics compulsory ong·genok ineming aganani gimin iako dakatenga. Mo, iako dake doke niaibo. Mo, hai da·ode nibo, ne? Ia reported speech-ni pronoun. Reported speech-ni pronoun ia, jeko aganode ia kai pronoun ba mo ia. Ino donggipa ba basakode ia chiba dongaigen. Uno second person ong·ode reporting verb-ni. Ia kai reporting verb, iako reporting verb minga. Iani maiko change ka·na nangana object-ko. Ia subject, ia object. Iasa re·anggen inona. Masiaba mo? Me-sa re·anggen ne? Ia me. Indiba iano an·chingara that conjunction-ko on·gen ba mo? Jensalo an·ching ino that conjunction-ko on·gen. Unon that conjunction-ni ja·mano donggipade subject ong·na nanggena. Uni gimin me-ni subject-ara maia? I. Maiara possessive. Ia me-de objective mo, object jeko aganode. Uni gimin haiko an·ching tariatnaha, he said to me. Jeko aganode, he said-ni palde told gipako ra·naha mo. He told me, ia kai that conjunction. Jensalo an·ching that conjunction-ni ja·mano iano you-ni pal re·banasienggipade, ia me-de, I, my, me dake ong·a ba mo? Ia me-de ino ong·na man·jawa ne, maisa ong·na man·gen, I-sa ong·na man·gen. I, ia are-ni past tense re·bagenok, indiba are-ni past tense-de were. Nike were ine ga·aka ba mo? Ino past tense ong·ahani gimin, iano past tense ong·ahani gimin, ia present-de change ong·genok ne. Ia are-ni past tense-de were. Indiba ino I were inede an·ching aganrongjakon. Mo, uni gimin pangnan gisik ra·bo, iani past tense ong·naba donga. Indiba pangnan ia verb-rangde, ia subject-ni kresa agree ka·paana, subject-ni kresa jakkala. Iani change ong·na nanga ineming setrakataide ong·jawa ne, iani verb-kosa jakkalgen. I-ni verb-de maisa ong·gen, was ong·genok. I was very mo intelligent, mo intelligent. Jeko aganode, you are very intelligent ong·ode, na·ade namen senggipa ong·a, ine ua me·asara angna agana, ine aganenga mo. Ua angna agana, ine aganenga. He told me that I, angara, was very intelligent, angara seng·ana. Mo, angara senggipa ong·ana, ineming ua angna agana, ine ga·aka mo. Uni gimin inon a iako change ka·atahon iani ong·na nanga, nangade, indiba iako an·chingara verb-de subject baksasa agree ka·pana. Uni gimin, the agreement of the verb with each subject inggipako ia second person-ko change ka·ani ja·manode anga dikdiksa aita salgittam salbri ba antisarang skiatchengna nangnaba donga. Uni ja·manosa adverb-rangko aro sentence-ko change ka·gene sengroroa gita na·simangba rule-ko memory ka·rorobo mo. Da·o ia apsanko an·ching tarina jotton ka·taina. He said to me, iakai past tense ne, ia change ka·na nanggen. Nina nanga ge·gni dongahane, pronoun-koba niboho, verb-koba niboho. Iaban dake agantaenga. You are very, maia? Pretty. He said to her. Uara ua me·chikna aganahana, you are very pretty. Iara second person ba mo. Jensalo reported speech-ni pronoun second person ong·a. Reporting verb-ni object-ko. Object ong·ode ia subject, ia object. Iako inona change ka·gen. Ia her-ni subject-de she, possessive-de her, aro object-ba her. Indiba ia that-ni ja·mano donggipade pangnan subject ong·ana jikona iasa ong·gen ne, she-sa ong·gen, iasa ong·gen, subject-sa ong·na nangana mo. Uni gimin he told her, iakai that conjunction, iani ja·manode you, iakai that-ni ja·manode you ba mo, iako change ka·genok, ia object-ko ne, ia object-ko. Indiba iani subject-sa re·anggen ne, jeko aganode she, iaba are-ni past tense were ong·na man·joa ne, was-sa i·bagen ne, gisik ra·bo ukona me check ka·pabo ne, very pretty indake. Iako name check ka·bo ne, jensalo iachi reported speech-ni mo pronoun second person ong·genchim ong·ode ia reporting verb-ni maiko change ka·a, object-ko change ka·a. Ia reported speech-ni pronoun first person ong·ode ia subject-ko an·chingara change ka·a. Da·ode an·ching ge·gniko taridrimate ninaha, anga iako kimit datengaha, ne. An·ching ge·gniko an·ching taridrime ninaha. Mo? Nibo ka·sine, ka·sine na·songba nibo, nitaitaibo, nitaitaibo, unosa man·gen. Mo? Jeko aganode, Mohan said to Jenny. Iade me·chik. Ia Mohanara me·asa, iara me·chik. Jeko aganode, maidake aganahana, I will marry you. Mo, dake. Nibo ne, name simsakbo. Ianode ge·gni dongdrimaha ne. Ianode ge·gni dongdrimaha. Gisik ra·bo ne. Ianode ge·gni dongdrimaha. Na·song iako memory man·a ong·ode, memory ka·bo. Ianode ge·gni dongdrimaha ne. Niboho da·ode. Ianode first person-ba dongaha iakai. Jensalo ia reported speech-o dake first person ong·genchim ong·ode, iakora banoniko change ka·ana, ia subject-niko change ka·ane kai. Gisik ra·bo. Ne? Aro jensalo reported speech-o second person ong·aha, ukora baniko change ka·ana, ia object-ko change ka·ana, na·song memory ka·bo rule-ko. Ne? Da·ode, ianode an·chingde seatna man·aigenok Mohande Mohan mo. Mohan told Jenny that ia ka·aine, iara I ba, ia that-ni ja·manode subject jekona I ia. Me·asa, ia he ong·jode his, ong·jode ia him, ia ge·gittamoni ge·sa ong·gen. Indiba that-ni ja·manode ino donggipade pangnan subject ong·na nanganaba, subject-de he-sa, ne? He will-ni past tense-tara maia, would, marry-de marry, tade you. You-ara maia, you-ara second person. Jensalo ino reported speech-o second person ong·ode, nike reported speech-o second person ong·ode, bako change ka·ana, Jenny-ko ia me·chik bamo, aro iara object-o dongaba, subject, verb, object. Object-o dongani gimin, ianira subject-de she, possessive-de her, aro ge·saba her. Ia ga·akanggen ne. Ian dake, uko ka·sine nibone, ka·sine niaibone. Mohan told Jenny that he will. Oho, will-ni semanenga, ino straight taha dal·pet tanggen. Ia will-ni past tense ong·gen ne. Iako straight taha chimne. Ia ka·aine. Would sa chimne. Iako anga kimitatengaha. Awe, kema ka·aibojok, sesa tangbiahachim mo, he, ino setenaha. Would marry her, ne? Ia will-ni past tense would ibagene sesret tasane kema ka·bo mo. Mohan told Jenny that he would marry maia nang·na her. Ong·baskagen mo, uni gimin ia nike ka·sineko check ka·bo aro iako anga skikugen name simsake nibo, ne, ka·sine niroroaina, de.